Hello guys, hello everybody. Una welcome back to Angela G Smith TV. I greet and salute everybody according to una time. My people, my people, if you know say you dey new to this YouTube channel, you never subscribe, abeg quickly hit and smash the button wey e say subscribe. If you don already subscribe before, I say thank you. Na Baba God wey dey for heaven go bless una for me. Abeg no forget to always put on your notification bell so that anytime when I put any program, you dey among the very first people go see am. Make una follow me dey share my video. Always leave your comment for the comment section. Guys, we don land o, we don fall in again. We still dey into this yo-yo-yo matter. Una know say the trending video now wey e dey for ground, na that Nigerian Nollywood actress wey e come and say how people husband take dey sweet, guys. Ha! Some people dem dey shameless o. Some women no just get shame at all. Before, if girl dey friend man wey e get wife, she go dey hide am. You heard me. She go dey hide am make people no see, make people no hear, make people no know say see wetin e dey do. But nowadays, girls, if dem dey friend sugar daddy, dem want everybody to see am. Dem want everybody to know. In fact, dem go even dey pepper the main wife wey e dey for house. Dem go even dey rub am to that woman face say, "I dey friend your husband, there's nothing you can do about it." Na so this life come just be now. If not, make una tell me wetin Juju Austin now dey do to you, to May. If na before, can she do it? Wetin Juju Austin dey do to Queen May, if na some women wey e come for some kind state for inside Nigeria, can she try it? You plan with your family to come somebody else house, come scatter. You plan with your mama and your sisters to come somebody else house, come kwasha ihe niile, come scatter everything. My people, the matter pass me. But as all of una know, all hope is not lost. Women supporting women. Ola in-laws, ndewo ni o. God go bless all of una. The way una take stand for Queen May, na so God go do una own. Na so God go bring people wey go stand for you in the day or the rainy day or the day of your own need. God go bring somebody wey go stand for una. Una see am that day, the way Queen May come out to come appreciate all of una for the love una show am for social media. Say she will never forget. She come dey ask say, "God, why me? Why all this love from all these people I don't even know? Why people are supporting me like?" Now God tell am say, "We are supporting you because you are my daughter. We are supporting you because you are a good woman. We are supporting you because you don't deserve this from any man. We are supporting you because Juju Austin has to go." My people, we don land. Our biggest mama in the house, the only one Mama G, the only one Mama G, live and direct. She don come out with her full chest to come support May. Una know, Patience Ozokwo, live and direct, my people. She don burst out. She come let us know say she cannot leave her home for anybody. Her house is her house. Her home is her home. Dem dey interview her, dey ask her about fidelity. Wetin you think for inside this Yul Edochie and Judy Austin matter? Una go watch the video. Una go listen to am by una sef. Me no come be say na that universe na dey talk am. She say she no go fit leave her house for anybody. She no go fit leave her house for any woman. Say that woman na visitor. You come, you go take broom sweep am, you have to go. Una dey hear am? Woman wey don suffer with man, build house, children, don do everything. Then one girl from nowhere go come talk say, "Leave. I wan enter this house. This man, na me suppose to marry am, no be you. Leave, go." And you go just carry your bag, you go just go. My people, na so things dey work for life? Abeg, make we still dey tell ourselves the truth. Na so things dey work for life? Does things work that way? Because many people right now just want make May just leave and go. If na you, you don marry for 24 years, everything wey you get, you give am to your husband. That is your last bus stop. Na wetin you dey to train your children. You get four, five children for that man. One small girl wey you senior for 12 years, you take good 12 years take senior am, go come and said, "Pack your load, leave. I want to enter the mansion." And you go to carry load go. My people, I never see am since wey dem born me. I never see woman wey no dey fight back. I never see woman wey no dey protest. E go just leave, e go just go like that. E no common, we are all woman being. If na some people sef, dem for don scatter the house. But she no wan do that because her children na get the house. So there's no need to scatter the house. Una see Akpakpu double decker. This Mrs. Obasi, na she go go. Na she supposed to go. You don see any woman when you wan enter husband house by force and the family of the man no want you and you still want to enter? Una don hear am before? Una don see am before? People no want you. The family of the man no want you. You dey force yourself to enter the house. Dem dey say go, you no gree go. No be juju be that? Even the man wey you wan marry don confuse. As you dey pursue the man, the man dey pursue his first wife and his children. "I want my family." Oh, you dey pursue am. Are you sure Juju Austin, na marry you come marry, or you just come scatter this family? Or the devil just come use you to scatter beautiful family wey God create? Because I know say devil people no dey like good thing. Yes now. All these evil women, dem no dey like good thing now. Dem no wan see any house wey dey happy. Dem no wan see joy for anybody hand. Dem no wan see anybody smiling and joking. No. Dem like sorrow for their life. Enemy of progress. Husband snatcher people, destiny killer, joy killer, home destroyer. They are good in taking people's husband. The man now, if you give am Yul Edochie make e marry, e no fit marry am o. I don dey pain me for inside. If you give am this man now to marry, the way e no fit marry Mr. Bassey, e no go still fit marry this one. If you give am this man now to marry, e go still run leave am. If una like, make we give dem 1 year. E can't marry him. E no go fit. But as e see another woman dey marry am now, her eye don die put o. Her eye don die put now because another woman dey marry am now. You see am? As another woman dey marry am now, her eye don die put. But if you leave am now, make e marry the man, e no go fit marry the man. Na so the life just be. Na me talk say this life sef, e no just balance at all. E no just balance, cha cha. My people, the matter no be here o. But the one wey sweet me for all the whole matter, almost their colleague, most of them, the matured women wey dey inside, none of them supported this girl. All of them, they come out one after the other, they support May. They dey even dey tell their guy say, "This thing wey dey do so e wrong o. No let this woman go. If Queen May leave you, e go hard you. You don't know what you are doing to yourself. Leave Mr. Bassey and his wife alone. Leave this girl, let her go back to her husband. Even though she doesn't want to go back to Mr. Bassey, make e go find another man marry. E no go work. Can't you see it's not working?" My people, To my greatest surprise, ah, I like wetin Mama G talk o. G for general. Oh yes o, Queen May for life. Una hear wetin Mama G talk. He say if na she, she go sweep her out. She go sweep the girl out. She will go. Una hear am? Watch the video again at the end. If you no hear am well for the beginning, hear am now at the end. I go replay am again, make you hear. Abeg leave your comment for comment station. Follow me for my Facebook page, Angela Gist Me TV. Thank you guys and God bless you. One love.